Kerupuk kerupuk viral gurita yang enak dan gurih. Harganya murah, sekitar 30 ribuan aja. Yuk, yang mau beli bisa klik aja keranjang kiri bawah. Kerupuk Taiko ini ada rasa mala dan rasa gurita, beratnya 500 gram. Dengan harga yang murah dan terjangkau sekitar 30 ribuan aja, kamu bisa dapatin satu bungkus besar seperti ini. Buruan yang mau bisa klik aja keranjang kiri bawah, rasanya enak dan gurih. Yuk, buruan di check out.